Hello. Vloggimi siullerpaamik tikilluaritsi, Kaaleeqqamik ateqarpunga. Neriuppunga una video nuannarissimagissi. Aana qatanngutara. Nammineq isertigaana. Aalima ateqarpoq. Tassa. Tassa. Aana anaanaga. Sualuttumi. Asi. Nothing to it. Gangsta rap made me do it. I'm raw as a dirty needle. Choke the eagle just to feed all my people. Anaana pikkunikuinnarmik. Massakkut una Fatamik pisinnaalersoq. Nerisassiatsinnik pisinnaalersoq. Anaana aamma skuutaarnikuugama pikkunikulerutini. Aamma skuutaarnikuugama nutaalaarti. Støvli. Ja, støvli. Så har det altid været min drøm. Og på en eller anden måde, der har jeg drømt om det hele mit liv. Det er først nu, jeg kan realisere det. Lasagneliarniarsarisuuvoq. Sunaana nerisanersigit? Aku. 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 Aamma suna? Vi skal have nogle lasagneplader, og så skal vi have noget ost, og så skal vi have nogle flåede tomater. Flåede tomater. Suna atornerusarpaat? Soorlu. Immaqa ullumimut inuit immussisarput. Anartaramik, kuisaramik, eqqutissiat atortarpaat. Kisianni tunorlerpaamik, pisiniarfik tunorlerpaamik. Så hvis man skal have det, så skal man helt bagerst. Det har man placeret bagerst. Pålæg og alt muligt andet. Det man bruger ofte, det sætter man bagerst i butikken. Og så går man ind og henter det, og så undervejs tilbage, så møder man nogle ting, som gør, at, som man kalder impulskøb. Så pisariaqarpallaanngikkaluartoq immaqa soorlu eqqarsarluni, immaqa una illinnilaartoq. Taamaattumik karsi qanilliartornerani mamakujukkujuit assigiinngitsut nuerartarput. Så har du lagt det. Anaana, suna ujarpit? Unngiat. Massakkut nerisareerluta biograferilersuuvoq qatanngutigalugu. Toqat nok isin. Taanna isiginnaarnissaq. Marvel Universe, Thor. Pusi aggappoq. Pusi aggappoq. Ai, Akiku. Taanna tikinis nipilersuutaa soorlu 80-ikkarpalaartoq. 80 feet with tikiku. Ja. Synthesizers. Isiginnaarpara, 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 isiginnaarpara. Uanga Kingsman isiginnaarpara. Tassa. Fokusia. Sådan. Sådan. Kasunammias. Juullimi tunissutissiassanik pisinik. Too Ragnarok isiginnaaqammerippoq, nuanneqaatissinnartaqaaq. Qanoq igivi? Nuanneqaatissinnartaqaaq. Kalaallisut tassa puigulernikuunermi oqalinnissaa tassa. Kan, kan, kai, kan, kai. Det sagde hun også i går. Quliusorivaat maanna. Politi. Politi, siger det. Oh shit. Sutussuuvoq. Tunnutussuuvoq. Ha, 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 ha. Jeg spiser. Tag med hjem. Jeg spiser. Tag resten med hjem. Texas bacon, Amerikami fish. Altså. Ja. Tamakkutorsuanngilasi. Massakkut McDonald'simi nereerluta arsaq isiginnaariatsilerpoq. Summaana? Irish pub. Irish pub. Yeah, mate. Yeah, mate. Sagaani aatsaat tuluttut. Irish pubimi iseraani bestillissagaanni aatsaat tuluttut oqalillugu. Qujanaqaaq tuluttoorsinnaagatta. Ila. Sí. Sí, amigo. Irish. Irish House. This is for Massakkut bankunnguatsiarama. Come and knock on our door.